Nagosogeire omwancho morigereria begeta seni kia Ndizi TV bwaire byanini nogosemeria nogenzo kabo kwego kia nemeroberi etogenda tokabato kwariganire kurwa kietego ikira chinga kibune chinga kicharagire Chinsa Ikomi chiabona mugoroba asentunde na ntokomera na sembewe kerengano kwendeke buna tonyera kabato kumanya nganyare ko bagagwate kakurwa kieto mwancho morigereria senchira yobwenge kegima bariki baito mangana majya bagenda tokabakwebusura chisemo asekirenga gyo kwendeka banyare ko bago yasange asiribo ilimo etonyara ko batogosanga amona Felistas kabendi nero konekia buna chibi cha muneri chago chira senchira yobo ikera ruchinga ki Joshua Auta nabwo tokobatara nero konekia buna go chire gwetera se omono bemanyirira ngura nanda sege kagetari Karibu to nyare ko bato kwemanya nyora boigo ngana boko ya bwati Amayia ya senchiro bwenke magwetera semitandao yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na bwetera si website yetu ya www.ndizitv.net lindo nyare ko ba okwemanya amangeri tele ngoro kwa Josephat Amisi ngo ko ari ganeto nyare ko bato gusanga munaye kurumochakano wikira mwali Amayia senchira yobwenge bisa Chinsa Ikomi mwancho morigani gago chakorwa se county ya Kisii omugavana bwe county eyo ya Kisii Paul Simbarati litukolia lero niganyara ko bagosyolia bene omurobiri bwena ni chine tigo chia asebamenyi be county eyo ya Kisii wikira bonigano igo omugavana bwiganyara ko bagotarera echiward na bwigo chi constituency katia be constituency yabo basi na bwigo yabo machoge chacha sanyere ko bagakora omurobiri oyo bwena ni bwe neti bono county ya Kisii kageire ko bage koena na chineti gwikira chiri buchimi kianda echokira enyombe yanyarete ko bekwerikia era chikobage kwenyorera nonyana bonigo Paul Simbarati anyare ko ba gakobwatoke kurate ya bene na kugania bamenyi abanyare ko bagotumia chineti echia senchira yobo ikiranu eli banyare ko bagwetanga anene na oboroire obwa malaria obokoletwa amo nechiumbo. This is an important exercise in the fight against the killer malaria and other vector-borne diseases. Malaria remains to be a significant public health problem in Kenya and the Kisii County. It is a vector-borne disease spread through mosquito bite. For the last 15 years, the government of Kenya, through the support of Global Fund, has been procuring and distributing free insecticide-treated bed nets to 27 malaria endemic and epidemic-prone counties, including Kisii. The insecticide-treated bed nets are distributed through the mass campaign once every 3 years. The nets are also given out routinely at the antenatal clinic for pregnant mothers and children, welfare clinic for children aged less than 1 year. As for the mosquito nets campaign, this year, Kisii County has received a total of 941,368 nets that will be issued out to the household of or in 581 distribution posts. Omoriki oito Mildred Momanyi no wagendete kobaga gotubatiria oroboti orua setaro yaye omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati chinga kegera tukoba wikirana sechi constituency sekirenga gyo kweneke buno nyale koba gakora omorobirio bobwena niwi bwechineti me county ya Nyamira nigo bono oboteneri bwe county ya Nyamira nene gwetara se wizara yoburemi na boigo oburemi bwetugo yenyere koba igo chaka omorobirio bobwena ni bwechimbego chingi yagochia se chombe osegochia se abaremi betugo ye chombe buna ekirenga ekemogyo kweneke buna banyale koba gosira abaremi
abalemi abo moroberio yo nigo nyara ko gochaka sense mogo sase chiro ya kanane asonyara ko bagokoragwa amono mwaziri bwo bulemi ne beigo chitugo ase ase county eyo ya Nyamira ase boigo anyare ko bagako baboria abalemi banyara ko bagweso kiana boigo tumia libaga elilio kwenyorera anene emeroberio eyo yobolemi buna serikali anyarire ko bage ko bangano inabo nigo alisimanoti boigo anyare ko bagagotebanga egetambukero ekiogyo koena na chimbe gogochia ase chiombe nigo bono ekerengete kwena kiabuna chiombe ase county eyo ya Nyamira chianyare ko ba chikomentari gesalia mabere chingaki echibagendete ko ba abalemi bagendete ko ba kwena kiabuna banyare ko bagokinia ekerengo kyobotugi bweni bwe chiombe Italiane alismanoti waziri w'uburemi ubutugi n'uburubi Nyamira County tukolia lero tulese chiro ya kanani ari Nyamayia batali tukolia abalemi abatugi lituko wate free animal clinic yani chombe nyamifugende tukolia lero n'abanyagitari ba veterinary bako chiama lyogo au bosase tukolia lero anene tuwate maiga yaye mugabana nguchari His Excellency Amosinyagiro nguchari ko launch artificial insemination kubekera chombe mbego kubekera sembe yere subsidized ne county government yakabeiro orokurukale lakini igachikara gendansi yake singi chama nyagitali bakete na support bono umugabana nalika abanyagitari abangi ba veterinary naende bairwe ibibaganityegere baena nembego iyo asoba yabali bagotaka ngolero ekolo kweli elilomje vitalize ni mokerere ngo chibotoka kira lituko eganeye abali monsi toko basaba baike egere banyole service ya bosa na masomo narororo yo boli no botugi obi Togo sukamotwe ni gobono omorugi bomokonyi bomurai bwense Pastor Dorcas Gashagwa nyara ko bagakugendereria etaro ya matuko abirime county ya Kisii ritko lero nigo Dorcas Gashagwa nyara ko bagwikirana seskuru ya bamura ya Kisii echinga nyara ko bagakonyora libaga eliona gosanga amona abaro kiwa abo ase eskuru eyo ekerenga ekenene Dorcas Gashagwa nyara ko bagukonera nigo yokwerera obobeho bokoretwa amono bonywe na biwo botumeki bwa ebire byo botumeki bya amarwe gosamario go aria yogotindia none nabo ni ganyara ko bagakoborie kegori egeke kiabasae kanyara ko bagegwetanga no botumeki bwa mariogo ayogotindia ayanyara ko bagakoba omochando omonene gochiase abana bo muri imense ya Kenya niko boigo nyara ko bagakoba seminga banyara ko babakwenekia ngabanyara ko bakobe biorokererie bya banyara ko bakobwata mono chisemi chinga kibagenda ko bagusirwa amone serikali kwenekinga banyara ko bagoikirania chindo chabo chokogendra chisemi chaba so obugima bwabo kocha. We are here at Kisii School and I had just come to continue with the mentorship programs that I'm doing in the preventive measures on drugs and alcohol abuse. We know that to be able to change this country and to transform the young men from being drug addicts or abusing alcohol, you need to start early. And coming to the schools like this, you see we are talking to 2,800 of them. And if they can be warned early, it is possible that they could change. And that is why you have seen I go to the universities and I'm going to the secondary schools. I'm also going to the primary school as a preventive kind of program. I have been going also to the dens and to rehabilitate those who are in addiction, and I've decided to take the two-pronged approach. Where you go, as I rehabilitate, I make sure these other ones do not take that space, and that is why we are here today. Omoriki oitonde musivi ni boigo nigagete kambia seskuru yabamura ya Kisii chinga keganze ko baga utwariganariya horoboti urwa senchira yo boikirano kera aragenseyemo abo Chinsa chabo tukononyana ko bakonyora roboti urwa senchira
yoboikirano ime county ya Nyamira bono nigo women rep we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi anyare kwa gocioria bene omoroberio bwo kwena na obokonyi kurwa sikegancha igerie giangafu kwene kiabuna abana habari ya Chinsa kana banyare ko bagosirwa gwetera asogwakanerwa chiskuru fisa chiskuru echibagendete amone chisemi chiabwa kwana amone chinyomba choboraria nigo Jerusha bwiganyare ko bagagote babuna ekeganche kyo kiabwato kire chishiringi chi milioni 3 jinyara ko bachigo ikirana asabana bali batabwatia baiboli rinde banyara ko bako enyorera chisemi chiabo chiakira lituko nigo boigo anyara ko gakorwa obokonyi go chiase omwana oyo muyinyara ko bakora amatemu aye kirasi kya gatano na gatatu na kwenyorera amagisi chimi 3 na 52 airinda nyara ko gakogenderia amone chisemi chia ikurwa seskuru ya orwaki nigo nasindwa chiberese chirange 3 million chigo chigokwana abana chintakana abarasi chisukuru bagosoma secondary school nigo nasindwa chiberese chirange 3 million chigo chigokwana abana chintakana abarasi chisukuru bagosoma secondary school nigo nare gotebia serikali chibese chinde chiri chitigarete chitaraje chiabana bali chintakana akimo chiayereri asengenjo still tobwata abana balenga still ekero nari gweta na eta ase school ye yorwaki na nyoro omwana ororo entakana enyore ebwata max 377 omwana oyo omongaini na ndo rweta ase school ye public ole kolera mono otakeira bokonyi esengenjara kero monto ole ngorera na inchanarera igo nateba ngagaki nyasaye na inchangonya nyigorere chinchera mbugori omwana oria abo omwana one elinde masomo mwakanere na inche fees elinde omwana oria aende gosoma bono iga nabekira abantu bachakire kumugorera ebintu biriaganetie elinde omwana oria agende school ekiagera nabanarira omwana ogwechanda mono otabwati abaiboli otali kwenyara tali arabieka asemetie. Siku ya leo nina furaha sana kwa sababu Jerusha amenisaidia. Nilikuwa nimebaki nje for the last 2 weeks, sijaenda shule because of poverty. Nare gosaba na gosorora abarai baito asemba koiwonde ore bonto matenga barai bono igakiro murai gabwate gasi enkong esengencho na intutoko ngusungari na aria na resources tobwate nchiyo ne chinke lakini ndari astokonyara tobwaterane torusi abana baria. Hayangati yali amange togende tokoba tukubwatira kurwa semesa ya itohi Amayia kurinde nyoranga ensa eyamo nabwigo Chinsa 3 chiabono botuko no nyara koboko yanyora sinchira yoboikirano Felistas Kabendi nera to nyara koboko enekia unachibicha mulego chago chira sinchira yoboikirano chinga ki Joshua Auta boigo nyara koba kwenekia bunago chire gweterase omonwa bwebi manyilite na ngoro kwa Josephat Amisi na koganeire oborigereria obuya bwemerobere megataseni Ndizi TV gati yabo omoroberio bwechingero asilitikolia lero okoretwa nere Papa Siko the bad ndege tigase amagoko aye lindeke gimunyara ko bokwegokia kubatekane chingero ichagene tokobo kwariganiria asomoroberio okobwatyo twaroborigerio buya ime Ndizi TV. Ndizi TV Obwansu Gusii Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy kobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance Chinsa emeronke bere nanye gwanchira bare insurance chikobwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam
treated nabo igo area ya AAR. Nabo kubatarira ase nyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagetari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire manke. Ande karawa jine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubero umugima wansero mutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abani machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 Gose 0712526764 Nabanta abange baeteire gana inde babwenire igoto twara bwoba bonde bwense kara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole. Eskuru ya St. Anne's College nigotogo kwari bagari okumenta ebirengo byekisemi ase chikosi au. Ndobwate ekosi ya ICT ase kirengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial. Ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde. Ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4. Nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asamaga cha Timi Building angena juakali asepare kogenda yanchure. Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba